Emọ ne bose bose. Wa ka vbe mwẹ. Wa wa ye kan kpo gbe na. Wa ye fian yi. Wa tọ yi ma. Eri wẹ ne uwa ye. Ya mama ẹ nọ. Da, emọ gha mu ose rẹ. Ọyẹnmwẹ gha sẹ mwẹ. Ẹko ya rhiẹnrhiẹn mwẹ vbe Fanta. Wa tọ yi ma. Ayọnmwẹ ne ọ ma gbe pint. Sawẹse. Wa kọ vbe. Kọ vbe. Owa vbo? Eya wa ma. Owa ma. Wa kọ vbe. Iye da yọn wa gha yi. That's why we don't da dori ayọn. Ma. Wẹ si egbe. Wẹ wẹ, a ru ukpọn ne ọmọ mwa ye zẹ. A ka ọ, a biẹ ru ya ma ma. Eri ya ma wa. Wa bu ẹsẹ mẹ nẹ. Iye ma do miẹn wẹ. E speaker te lele ima deba. Ah. Ọdafẹn na call ẹ. Kabọ ẹmwẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọ ghe ne ọ ma wa nọ. Ima rre do miẹn wẹ. Iye. Iye ma miẹn wẹ. Ma zọ ẹre ye owe, ma gba nọ president ma. Ẹ wa. Rhunmwuda, e vice president position wẹ ye, ma i kẹkẹ wẹ. Awa. Nọ ka rọ, rọ na offend wa. Ao. Ma offend ma o. Wa wẹ sẹ, wa wa hia. Ọ na rhie ma wa wa kakabọ wẹ. Sokpan ọkpa nọ vbe mwẹ ẹgure ru. Ọtẹn mwẹ ni ne ọ rrọọ ni, ma vbe ẹre kugbe. Ao, ọ ghi rhie ọmwa rhia sẹ. Ẹ ma vberriọ, ne a do wẹ ukpo ni ẹre ye ni nian wẹ ne I ya bu ẹse ọmwa yọ. Ẹmwẹ ne ọ khẹke, ma vbe ma do gui. Ẹ te oghe, ẹ oghe ota. Igho rhie ọmwa rhia sẹ. Sokpan ẹmwẹ igho ma ta na. Ijima wẹ a mu ọkpa mu uwu erhẹn ghẹ nian. E chairlady, yọn vbe iyẹki. Ọ na vbe do gha e chairlady ọghe e club ọghe ima. U gha ghẹ a mu egbe ru ọre uwu emwa na. Ọ e vbe obọ na, e vbe obọ na. Ma o wẹ ne uwẹ do gha re e chairlady. Irẹn sẹtin je gha re iyẹki. Ọ do gha re vberriọ, ne ọ do gha re 50-50. Ẹ sẹ egbe vbọ ye. Iye. Wa ta kpẹre, Ijima. Wa wẹ sẹ. A yọ ọmọ yọ. Ẹ yo na sẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Wa ta ni. Wa gu mwẹ rhie ẹyẹn. Wa gu mwẹ ru ẹre. Ighẹ vbe nian. Iye, ya wa kue ima re. Ma wa convince iran ni kẹ. Sẹ nọ ke a ni ma. Wa rhie ni ma wẹ. Ni sẹ nọ ke a. Ẹ wa ta. Ẹ wa sẹ. Iye nu baba ta. Ẹ wa sẹ, wa ye ji ke. Iwa ma rọ wa ye ke ji. Arọwa o. Arọwa. Arọwa. Alihẹ de o. Ladian. Mẹ te mu mẹ a mẹ dẹrẹ ke. Wa de vbe. Mẹ wa ẹghẹ rẹ wẹ ma sọtọ. Mẹ sẹki ne okpẹrẹ ma miẹn wẹ, ọ ya vbe bu wẹ a do irẹn wẹ, u khian ekpa wa rre. Igho ukpọn mwẹ do rre. Mẹ vbe a ta ẹre, mẹ vbe a ta ẹre. Nene ọ ma ye gba, sẹ ima nẹ rre, te vbe ya sẹki na vbe khian emwi kherhe, ke te rhie gue. Ọna ẹmwẹ ne I tama wẹ. A bu wẹ ọte, u wo nu a rrie. Otu ni yo ma jeje ne u wo nu a je. Ne I ke bu wẹ odẹ vbe ne meeting na. Ẹ rhie otu ka je. Estọ ne u wu yọ ẹghẹ ya ne ẹmwẹ rhọkpa ẹre estọ. La uwẹ mu mwẹ rhovbiẹ. Edimọ wọ sa. Ẹ mu otu mwẹ rhovbiẹ, ẹ mu meeting mwẹ rhovbiẹ. I a rhie gue vbe next week. Gẹ nene ukpọn mẹ i vuọn vbe sẹ. Ọ ru owa vba. Mẹ i jọ, du wẹ ne I mu guẹ, I mu guẹ. Ru wẹ to ghe. Ukpọn na mi wẹ miẹn vbe utola nọ gbe rhunmwuda a rhie mi to wẹ u ma ẹse. Wẹ rre evba, wẹ rre evba, wẹ miẹn mẹ. Wẹ rre nene meeting. I ma rre, I miẹn ne ọ miẹn wẹ. Ọ ma, wẹ ne te ka wo osa. Wẹ ne te ka wo osa, wẹ rre uwu ukpọn ne u ma ba sa. I gha gu wẹ guan zẹ vbe ọse, u wo nu rhie, ẹmwẹ rhọkpa i ghi rre sẹ. Ya zẹ egbe nuẹn. Uzola ni gha gba. Vbene ọ na gbe ma na miẹn igho, Esusu bọlọ egbe khian do gbe ju a. La rhie unu ẹ. Ovbi a je na la wo, ya rhie gu ẹ vbe owa. Ya rhie uzọla rhie unu, vbene u ma na rhie igho ni mẹ. Wa wọ ma. La khian nu ẹro vbe ẹmwẹ ghi a rhie unu ẹ. Ah, wọ ka gu vbe gu mi vbe nene store. De wẹ nene ukpọn wẹ ọ kẹ mẹ ya sẹ nẹ, I mu emwi ẹnẹ, to aro vbe ẹmwẹ ba vbe owa na. Ma la ma. Mẹ de yẹn. Amasabi wola wolo, a sẹtin mu otọ a na ta. Babe. Eh? How far? My honorable member. How far? Ọvbokhan. I dey, wetin I dey hear? Yes, doctor. Iwinna tota ma mu mwẹ bu egbe wọ mwẹ. Ya miẹn ovbi mẹ do ma kpa wa, na wẹ ne sẹ emwa ni vbe tuẹ. Vbọ sunu yi? Iye mwẹ. Egbe wọ mwẹ, iwinna election. Election rẹ kua. Wẹ ma wa rre floor member here and there. Iwinna election, ọ ya mwẹ zozo khian. Ya vbọrọ. Ivie obọ yọ, wọn ni avie obọ yọ yeke, ivie yọ yeke. Ma wa wẹ vbe ughogho wa. Wẹ vbe take a position. Ọ ka mwẹ ka position. Floor member ni wa ye na. Wa mu. A o mudia, u rre position, u rre position. E member gbe ya hin na. Na hin gua koko egbe mwẹ ye position. So influence ni wẹ wa mwẹ, wẹ wa mwẹ kua ẹka. What floor member don help? Na only floor member help. Na iran na wọ na, chair nene emwi, nene emwi P, nene emwi this. So wẹ wa ghọghọ yọ, wẹ wa rre wa tota gbolaka. No noticeable thing. I even notice wẹ vbe miẹn ọkpọ wẹ wa like ẹ. Yes. I tell you. Ọ wa ma vberriọ zẹ vbene uwa ta ẹse vberriọ. Vbọ ghi mẹ o. Gbe u ladian, de ne u viọ obọ yọ mwẹ iyeke. Ya ladian vbe one position. Na support wẹ wa mu position. Ẹ tẹ ma o, ọ ma. Sokpan, do na ho ne u mu any position vbe evba ni. U ka wa rhie aro wẹ ni, u rhie ye chairlady and vice leader. Rhunmwuda, wẹ tobọ uwẹ sẹ vberriọ wẹ, e vice, iye mẹ wa nọ. Ọ ma vbe rrọọ, ọ gha iye mẹ tobọ imẹ wẹ iran contest ye chairlady, I vote nẹ. But wa gualọ da vbe PRO, speaker, secretary. It's okay. Ọni sẹ ne ọ kua yanyan. Dọba ne ọ biẹ mwẹ nian na tie Lamogun. Igheghe vbene I wa sẹ na, I ya tota ye aga ne ọ yo sẹ mwẹ. La vbe iye mwẹ, I ma he sẹ ne ọ tota ye aga ne ọ yo sẹ mwẹ. E size ne iran vbe tota ye. Vbene u vbe ta ban, PRO o, secretary o, kini kan o, so far, I ho ne ima rẹn lẹ uwa. Gbe ma vbe a guan, e voice ma vbe a ladian. Ẹni ma wa rre a tota ye floor member. Who floor member don help? Sokpan vbene uwẹ wẹ vbe la, ọ ghe member si ya khian na. Try, I vbe gu iran guan. Ne do ye na surprise vbe ẹdẹrriọ nii. Wẹ ma trust me. Ẹdẹ mẹ egbe sin mẹ ke suẹn zozo lu wẹ ke ya khian. Ẹ ma wu ye ọhọn, wẹ imẹ rre, I ma sẹ emwa. Ẹ wẹ ne I do khama wẹ. I need your support. Your vote count. I tama wẹ. You got my support. Ọyọba, ya sẹ do gbe. Ya gba mẹ sa wọn, no ya de mọ ọrọ tọ. Wẹ ne ọ vbe iye mwẹ. Go, we are do. Take care. Okay, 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 oh. Bye bye, oh. Nonsense. I ma mu position iye vbenian na, Osa gbe mu. Ne mu position ba iye na, uwẹ ya rrie okoro ọmọ ni ke. Ẹwẹ wa kpaghe o, wẹ ghi ghọghọ ma vbe. Hello, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Na i vbe nẹ yi mwẹ. Laini. Oye se odọ o. So, I da ye gberra wẹ. Osa wẹ sẹ avbe rrọọ ru. Sokpan ọkpa nọ, I wa miss wẹ badly. Worry, mẹ tobọ mẹ wa vbe miss wẹ. Mẹ a rre vbe do dẹ vbe ugba wẹ de mose mose rri. Mẹ tobọ mẹ vbe miss wẹ. Eo, wẹ sẹ nẹ. So ki wẹ, usa nọ kpẹra rre, a yu miẹn. I miẹn ọẹn na mwẹ, uwẹ sẹ, agbọn a ma wẹ. Uwẹ sẹ kakabọ. Sokpan, mẹ rhe mwẹ, igho ne I ya sẹ, I mwẹ emwi eso ne I ya ye igho ru. E project nọ ni vbe khin na, ọ vbe lọ na ye na. Na mwẹ, ya wẹ one small party ne ọse mwẹ ọkpa, ya wa sponsor the party nẹ. And ọse mwẹ na, e godmother mwẹ nọ. Wẹ vbe ọ vbe ru emwi ne ọ bu mẹ nẹ vbe ẹghẹ ne ọ gberra. So, ẹghẹ mwẹ nọ hiẹn ya pay back nẹ. Hello, igho ye problem sha. So, sokpan ya wẹ ya mwẹ oghọghọ. Sokpan wa fẹko. Wẹ sẹ nẹ mwẹ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Eo, wẹ sẹ nẹ mwẹ ne yu mwẹ. Agbọn a ma. Eo, wẹ sẹ. Ya send it by the weekend. Ah, okay, okay. Wẹ sẹ nẹ mwẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Ọ ma na mwẹ. Ya wẹ ni do a rrie ẹki. Ya sẹki nẹ ya tie wẹ. You take care of yourself, eh? Ọ ma, wẹ sẹ, ya tie wẹ, ya sẹki. I love you. I love you. Okay, see you. See you, baby. Bye. Bye. I love you. Love you too. Bye. Hello, hello. Hello. Mẹ ka na ma pump, ma pump ya mẹ ya tank na. Hello. Hello, a na ghi. A gu mwẹ guan na. Wẹ, e vice mẹ, e vice mẹ, ọ khian gu imẹ suẹn ye ukpo. My dear, ọ ma, wẹ sẹ the information. Sokpan mẹ ma jọ na yi. Ka be vba o, ẹsẹ wẹ igbo ẹ. I ma jọ na yi, wa tọ ghe gbe. E vice mẹ wẹ mẹ na gu mwẹ a suẹn yi. Ẹmwata. Hello. Hello. E vice mẹ. Ọ gu imẹ suẹn ye ukpo. Ọ do a gu imẹ contest. Ọ ke gu imẹ contest. E vice mẹ. Ya call Ive. Ya call Ive ne irẹn dẹ ẹmwata nọ. Ọ vbe sẹtin ne ọ gu mwẹ guan otọ. Sakpọlọ, do a de card gu mwẹ. Sakpọlọ! Sakpọlọ! ne iran te, ne iran te. Ma miẹn sẹkẹsẹkẹ. Aya wa bu, ma wẹ sẹ. Wa yẹ lẹlẹ na vbe dẹlẹ. Ẹdẹ asẹ ne a ya zọmwa na rrie ye ogiukpo vbe etian. Deghẹ a ghi wa sẹ ni nẹ vbe na, ayẹn na nọ rre emwa ma ya sẹ ni vbe egbe. Rhunmwuda nene na, ẹdẹ oghọghọ nọkhua. Kevbe wẹ kọmwakọmwa ne ọ die ogiukpo vbe etian, ne ọ rre ogiukpo. Ẹ tobọ ẹre wa kpaegbe nọ wẹ irẹn ro ne a rre ogiukpo. Ọ ma, ọ nominate ọmwa. Ọ zẹ ọmwa wẹ, ọmwa na, iro ne ọ rre ogiukpo vbe na na, vbe na na, vbe na na. Wa ya ka vbe na ru wẹ yi. Rhunmwuda vbe newcomers ni rre emwa ne ọ ma rẹn sẹ na, wẹ election ọ ya mwẹ ta na. So, ne uwa nominate. A make na sọ na. Gbe, gbe wẹ yẹn tọrọ. Adabọ ne ọ khu igho. Amawae. Adabọ ne ọ khu igho. Amawae. Amawae. Adabọ ne ọ khu igho. Vbene I ji ma tae na, erriọ ye. Ne ọ ghi rẹn wẹ, irẹn mwẹ ọmwa vbe orhiọn, irẹn ukpo ni ro ne ọmwa ni gha ye, ne ọ ni obọ vbe odukhunmwu ne ọ tọ ọmwa ne ọ mwẹ orhiọn. Kpaegbe. Adabọ ne ọ khu igho. Amawae. Adabọ ne ọ khu igho. Amawae. Ituowa, Ituolaga. Laga wẹ de. Eni mwẹ Mrs. Eki Mọragbo. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, I nominate Mrs. Idia to be the next president. Wow. Ọwẹ ne u tata, ne u tata. Election a ru na. Adabọ ne ọ khu igho. Amawae. Amawae. Adabọ ne ọ khu igho. Na talọ yi na. Mẹ mẹ na gbe oghogho ba vbọ na. Ọ ye vbe na miẹn wẹ wa ma rẹn emwi na tie election. Election na kha na, a zẹ. Ovbi iye eva gha rrie agbọn. A zẹ. Emwi ne I na tama uwa wẹ, a guan unu a kha. A guan unu a kha. Wa rẹn vbene a ya ru election na hẹ, wa ma rẹn tama uwa. Election, a na wa khian nominate ọmwa, a khian ru election. Emwa hia ni ka rre post, iran drop ẹre. Kegbe hia gbe ya die otọ, do sẹ egbe ne secretary. Erriọ nọ ṣe. Wa i drop a post. A kevbe a wẹ gbe nominate. Ya u i ya sẹ egbe mẹ ne ọgbẹn ebe na secretary. Imẹ vbe drop ọghe imẹ. Tama iran ye mwẹ. A zẹ gha ghi ye mu mwẹ, I gha rre evba. Te ọ ma ghi vbe mu mwẹ, I vbe tota ye eke ne ọ khẹke mwẹ. Rhunmwuda a guan unu a kha. Erriọ nọ ye. Mẹ ye obọ ye ne ọtẹn mwẹ tae, ighẹ Miss Eki. Miss Eki, I ye obọ ye ne u tae. Erriọ nọ ye. Iya ẹgbẹe ne kherhe, ẹ ọ khian ghi gha rre. Yes. Awa ẹgbae. A guan unu a kha. Awa ẹgbae. Ẹ sẹtin sunu vbe meeting na. Ẹ sunu, u ta kẹkẹ bẹ si a rrie otọ. Kẹkẹ bẹ si a rrie otọ. A ke nominate. Iya ẹgbẹe, ẹ sẹtin kpa yin eke ne ọ ye ni rre. Ẹ sẹtin kpa eke ne ọ ye ni rre, rhunmwuda irẹn bu meeting na. For what? Election ta, zẹ ta. Ẹ na kere wa zẹ, a ghi ma na khian ma lugha. Ẹgbae. Kegbe fẹsi a rrie otọ, a ke nominate. Imẹ ta ya mu uwa ya yu. Wa ya wa wẹ sẹ. Mrs. Idia, advice ka, wa be wa o. Dọghe nọ khin. Iwu wa ya. Wa ya. Mi winna wẹ, mi a do ki wẹ na. I wa miẹn owẹ wẹ vbe kha kakabọ. Ọni mẹ ne Idia. Osanobua wa họn, erriọ ọmwa na ye ọmwa. Emwi tunu ya gu iran do vbe iyeke, ẹ iran mu sẹ ẹdẹ nẹ ẹmwẹ. Wẹ ma surprise mẹ. Ao, ne imẹ ya ota mwa na sin, wẹ vbe rẹn mwẹ ne unu nia. A i vbiẹ meeting guan ye ẹmwẹ na sin. Ẹ o. Hey. Ọ khian guan hẹ. U lọ bi mẹ. U khian sẹtin guan nẹ rhunmwuda amẹ ne ọ ye otọ, ọ rhie yan, ọ wẹ khin. U khian sẹtin guan ne ọ ma kun ẹkpo na nẹ. Ọ kpẹẹ ne I miẹn ọẹn, ka rẹn nẹ, ọ ma ka call mwẹ nẹ, uwẹ ne I dia khian gu mwẹ suma ye position mwẹ na. Well, avbe ma, ọ khian mwẹ khian ne ma. Ọ vbe wẹ si, wa ma wẹ ya ẹgbọ kẹkẹ, wọ kẹkẹ ne ọ rrọọ. Na ga ne u ta. Ẹ gba ẹre uwa. Mind you, wa ya ne ọ wẹ mẹ gha rrọọ. Ke ne ọ wẹ mẹ kpa, wa ya. Sokpan, vbene uwa ya vbe ọvbokhan yan Ghana rre. Yes. Sẹ egbe uwẹ ne tia. Wẹ, I gha khama wẹ, emwa na fian ye uwẹ ma ka danmwẹ ima. Egbe wẹ a ke si, wa ya, wa ye wa khẹ ne tia. Wa gha ga lọ. Everything na ass. Ogie mwẹ o, gha ki ya ẹse o. Ọbokhian, iran vbe obodọ. Bọ, ọ vbe vba ru. Wẹ ma eni osu. Bọ ni a miẹn. I ja egbe vbe mi ti gbe, ẹzọ nọ la yan egbe wẹ ma i họn. Ọ ba wẹ ọ. I mẹ họn nẹ. I mẹ ta, I na gbe te, ezaza gba la yan egbe. Ẹtin ọkpa, ẹtin ika, eya ta. Eni a wu mẹ, iran na wu mẹ, ikpogho kpọnna. Ya ka mọ vbe iye. Ẹmwata na, I mẹ gha rrie igue ima vbe ẹmwata na. Erriọ wa nẹ. I ta egbe te ezaza la yan. Iran ọkpọ na gbe kan, I tama iran, iran na wọ ọgọdẹ yan je. Ọ vbe iye. Mẹ imẹ kpa ye na. Okhuo vbene imẹ ye, ọ do mu imẹ come and buy, come and buy, come and buy, come and buy. Iran i gu ẹdẹ ni zigho yi, ni zigho yi ne ọ ma fo. Ọni wẹ gbogbo. Iye, ebe, iye, iya ẹgbẹ shop money, iya ẹgbẹ feed money, iya ẹgbẹ security money, iya ẹgbẹ akedose market. Igho na ma i wa khuan. Egbe wọ vbe iye mẹ o. Egbe i wa khuan kẹkẹ ya. Mẹ gu wẹ mẹ rẹn o. Egbe ọkhọ vbe iye, kọ vbe mẹ wa ye na na. I tama, I tama o, a i na mẹ wa tọn. Mẹ sian zẹ, you know. Yes, I wa tintin. Imẹ yi gu ima ye ẹmwata na. Imẹ so na talọ ma ni sẹlẹ sọ. Ọ ma kpa imẹ rre ne zaza na la ẹgbẹ na. Iwe ni do tama wẹ. Wẹ sẹ. Iran vbe miẹn kere vbe do a miẹn wẹ gho. Kọ ghẹ shop money ọnọna, a i ghi zọe. Ao. Imẹ họn nẹ, ẹ ti mẹ ghi ghọ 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 vbe tian kọ. Wẹ a do. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin iran bọ. Ukpo kherhe ne a mu uwẹ yi, u gha lo ẹtin vbe ne I khuẹrhia wa. Hey, Osanobua, I betray, I betray, I betray. Ivbi ne ya betray ya gbe nọ tie emwa na. Ni na je nẹ, ne okpia ya si wan, ne okhuo ya si wan, ne ọmọ obọ ya si wan, vbe meeting ne ọmọ obọ ya si wan. Osanobua, miẹn mwẹ fan vbe je na. Ma betray. Invite him there, invite him there, invite him there. Idiot. How? How, Lami? Okpia na. Wẹ gu imẹ rre meeting a? Ma mu wọ si egba vbe tuẹ meeting a? Ra mẹ tama uwẹ egbe meeting wẹ nia. Lala o. Ọ wa mwẹ iye vbe awọ obodo. I rre store, I ghẹ bi miẹn meeting eva. Vbe iran rre wẹ, mẹ iran ghi orhiọn mu ye position. Ha? Iran na nominate mwẹ. Ẹ na wẹ a o, de emwi ọkpa ne I ya ẹgbẹe ne ọ diọn ghi mu uwa ẹre, iran wa ma wẹ iran. Uwa ghi na ru, uwa ghi mu imẹ ye, I ya ẹgbẹe ne ọ diọn, I ya ẹgbẹe ne kherhe ne uwa mu ye ne ọ diọn ẹre. A wẹ, iran ta ẹghẹ dian, iran ta ẹghẹ dian, I na wẹ a o, na rhunmwuda, ma vbe ya ẹgbẹe ne ọ diọn, ma ko. Ọkpa vbe uwẹ ima. Iran ọkpa ma so, irri ọkpa ma si. Uye, amẹ ne I ya ẹgbẹe ne ọ diọn uwẹ ima. Ne ọ si, ẹ i gu ẹ si. I na wẹ a o. Ibiẹka ni na wa rhie unu otọ, iran na wa rhie unu, iran na wa rẹ. Iran na wa rẹ, iran tie ẹmwẹ emwi ọkpa ne iran ma ta. A gha dọmọ yo. Mẹ ma ghẹ wa rre meeting, iran wa tobọ mẹ wẹ iran nọ mẹ meeting. Cha. Ye ẹmwata. Ya betray ẹre. Wo i rre meeting. I gu wẹ rre meeting. Owa wa ba na do meeting a. Ọ na do si talẹ mẹ ne wẹ gbe vbe owa na na. Nẹ na miẹn wẹ, ehọ ma rẹn mwẹ nuẹn, u do ya talọ yọ mwẹ ehọ, emwi ru nian, ma gu mwẹ concentrate. Mẹ ma ka bu ude, bu ude nuẹn wẹ, vbe meeting na nẹ. I ma bu ude ẹre. U na wẹ hẹ, ghe ne I ta ọre, ghe ẹre nian. Eko meeting ma sẹ talọ yọ egbe nẹ. I ka wa rẹn ruẹ yọ ọmwa vbe. Mẹ si vbe kpolo ne ọ sẹ ugbo. Ikpolo ne ọ sẹ ugbo wa okpia na. A gu mẹ do vbe ka ma meeting kan mẹ. Wẹ disturb me. La khian ya lẹ. Headmaster. Ena rhọkpa ghi ma, ọmọ na ẹmwẹ na, ọ ma gie ẹbo mi si gbọbo nẹ yan. Idia! Idia! Wẹ de motor block mẹ odẹ na dia. Mẹ ne ọmọ si. Amẹ na ne u khian si na, te ọ gba ogbe ya. Te ọ gba ogbe ya. Amẹ ne u a si na, te ọ gba ogbe ya. Wa miẹn. Ọmọ si igho. Ọmọ si igho. I, mẹ ne Idia. Ẹ uwẹ yan bude. He, he. Ghẹ gu mẹ tama ruẹ. Uwẹ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ na wa wa nẹ. Wẹ ghe ọkpa ẹvbo na wo fẹn ẹvbo. Ọni mẹ nọ. Ọ fẹn ẹvbo ne ọ gbe ẹre. Kevbe wẹ, ọkpa ẹre ne gu ibọ wa rre, ọ si ẹre ne ọ na rre uwu wọn. Ọ wa ma. Ovbi ẹre ne khian gbe egbe. You will hear from me. Wa miẹn mwẹ, rhunmwuda wẹ te gbelu ẹtu wẹ te na mẹ ghe ya ye otọ. Ọfẹn ukhi, ọfẹn ukhi. Are you sure? Ukpisan. A i miẹn egbe. A gie jo. Gie jo. Ya wẹ sẹri. A gie vbe odọ. Ọfẹn ukhi. Ọfẹn ẹ ukhi mọ si. Uwẹ emwi rhọkpa. Kọe, emwi ne I ya wẹ, emwi ne ọ da wẹ sẹ, emwi ne ọ yẹ wẹ sẹ, ya miẹn wẹ yọ. A gie vbe odọ ọfẹn ukhi. Rat. Rubbish. Idia mẹ wẹ te rubbish. Mẹ ne ọmọ si. A rhie egbe dia. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. Dian miẹn ne miẹn dian gha wa. Ogie ọkha ni sẹ ogie eguẹkuo ogie rhia khin. Ẹguẹ gie di vbiẹ. Kuẹkuẹ kuru a fi obọ ye ẹko tọlọ rhunmwuda wo lodẹ evba duẹn ma gha wa. Ọ ka gie agbọn ye agbọn re. Ọ ma yan ọmọ uwu ẹse rhunmwuda wo hu wọ mu evba khuẹ. Ee, iye ẹbun hẹn ne iya ne okuẹkuọ mu ya ye owa wa. Ugiagbe ne wa ta fo, wa ta fa to. Rhunmwuda ekuakua agbọn, agbọn ye agbọn re, agbọn hẹ iro ẹwẹ do. Ẹwẹ vbe oso mwẹ. Okuo ne uwẹ lele na, ẹ ọghe ẹfe, ẹ vbe ọghe egbe erhan mwẹ, sokpan ne I hia deba, ọ wẹ nuẹn nẹ. Okuo ne ọ khuẹ ne erhan ni rhie khian na ru mwẹ, erhan wẹ erha mwẹ, wẹ iran wẹ nuẹn nẹ. Ọ wẹ ne ọ khuẹ khian, iran khian mwẹ ne ọ kẹkẹ ne emiọnmwẹ dọlegbe. Ọ wẹ ne ọ dian sẹ hẹn ya sẹ ne iran mẹ, ne iran ku wẹ ba, iran ghi gu iran ta, ọmọ iran mẹ iran zẹ yọ, a mẹ iran mẹ iran zẹ yọ, emwikemwi iran ghi zẹ yọ. Ẹghẹ na ye na, ọ wẹ egbe erha mwẹ guẹ rrọọ rhunmwuda wẹ, ọ gbe egbe ibi. Ọ wẹ rhunmwuda okhuo ne ọ khuẹ ne erha ni rhie khian na, ọ wẹ a kpọ obọ yan ẹkẹga, ede yẹn do ye nọsẹ nọsẹ ya wẹ. Erriọ ọre gua nọ. Ẹ, wẹ mu, I na wẹ na wẹ irẹn kọnkọn na wẹ mu. Ọ gha wẹ nẹ nẹ ovbi, ọ gha de do kpọnmwẹ. A khian jare jare. ya hiẹn vbe odọ. Ẹ rhọkpa ni, emwi hia wa get as e dey. Vbe aro wẹ na wa ye vberriọ ẹ, vbọ sunu? Te rhunmwuda eke ne u na ye, eke ne u ye rre vbe, ya vbene uwa bu mwẹ ra deba na, de te wa need ruẹ. Ese, gu mwẹ guan. Emwi ne ọ zu ruẹ, ko emwi ne ọ si ẹre na ruẹ na wa ye ruẹ, tama mwẹ. I ho ni hẹn. Ẹrọ, ọvbokhan mwẹ ne uwa, ẹdunde egbe ne ọ rre mẹ, ako ne ọ da mẹ vbe sia, ivie ne ọghomwẹ, gu mwẹ guan, mu orhiọn sẹ otọ ne u gu mwẹ guan, tama mwẹ emwi ne ọ sunu, emọ a ru owa. Ọni, I need igho. I gi mwẹ igho, wa I need igho, make I na ro fi mu owa ni. Ọ ma, ya ghe emwi ne a tie, ya ghe emwi ne a tie o. Ọ ma, ọni. Ya rhie, ya rhie, ya rhie ghe sorry. Mẹ trust uwẹ na. Ọ ma, wẹ sẹ kọ. Ọ ma, bye bye o. Ẹ fi owẹ ye owa o. Ẹ fi obọ ya mẹ ọrọre. See you. Bye. I love you. I love you too. Take care, yeah. Bye now. Oluwa ojẹ ka ye lemọ, Ọlọrun ojẹ ka ye lemọ, ne ọ bẹ ṣe ẹdẹ nọ ẹdẹ wa o, ka ye lemọ. Ajagbẹdẹ ni nọ alawọ tẹlẹ o, ọba lanu, ọba lẹni, ọba titi ayeraye ni. Ó ti ṣe o, baba ti ṣe o. Ohun tó bà wá lẹ́rù, baba ti ṣe o. Ó ti ṣe o, baba ti ṣe o. Ohun tó bà ẹ́ lẹ́rù, baba ti ṣe o. Ó ti ṣe o, baba ti ṣe o. Olúwa ti ṣe. God has done it. Ó ti ṣe o, baba ti ṣe o. Ohun tó bà ẹ́ lẹ́rù, baba ti ṣe o. Alágbádá iná aláwọ̀ tẹ́lẹ̀ oòrùn. Yanigbo yanigi ọkùnrin ogun, atẹrẹrẹ kárí ayé. Ó ti ṣe o, baba ti ṣe o. Ohun tó bà wá lẹ́rù, baba ti ṣe o. My daughter, make I pray for you. Jehovah, Jesus Christ, Holy Michael, I pray for your daughter. All your heart desire, God go give you. Everything you dey think for good for your mind, e go come to pass. Elias, Eliaka. Elias, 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 Kali. Elias. Mímọ́, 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 mímọ́ Ọlọ́run o. Ọba ìmọ́lẹ̀, ọba ìmọ́lẹ̀, ọba ìmọ́lẹ̀. Ha! My daughter, I see arrow, see battle, I see arrow, arrow. Hey! I see the face of one woman wey be say something concern you with her together. She dey throw arrow. You no go cry over your child o. You no go cry over pikin. Ọmọ rẹ ò ní kú o. O ò ní fojú sunkún ọmọ. O ò ní fara gbàrú ẹ. Hey, Eli, my daughter, by tomorrow you need to bring your child o for deliverance. Tomorrow, tomorrow. Because I see this lady wey be say something concern you with her together. E dey throw arrow. Yes, yes, e dey throw arrow. She dey throw arrow. See the woman. E dey throw arrow. E dey throw arrow. Your pikin no go die. Ọmọ ẹ ò ní kú o. Ọmọ ẹ ò ní kú. No use am rub ground o. Bring your daughter tomorrow. No use am rub ground at all. My daughter, may the Lord guide you. Ìmọ̀ kí ìkòkò máa gbọ́dọ̀ jọ. Ebiebi so. Ebiebi so. Ọmọsigho. Ọmọsigho ye ru mwẹ. Hey! Ọmọsigho ye gbe mwẹ ọmọ. Ọ wẹ te irẹn gbe. Ọmọ ọkpa na gan biẹ. Hey! Ah! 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 Ya wẹ werriegbe o, vbene u gba ọghomwẹ, ya gbe ọmọ. U gba ọmọ ọkpa na gan biẹ, u gba ọmọ ọkpa na gan biẹ o. Iye, iye, wa bu mwẹ rre o, wa bu mwẹ rre o. Iye, ifo wẹ tu. Hello. Hello. Eh? Ah! Ah! Esa mwẹ nọkpa. Ọgiẹ! Ọmọlẹ! Ah! Ọgiẹ! Iye, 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 ẹvbo, ẹvbo wa gu mwẹ rre o, ẹvbo. Imakọ, wa wẹ sẹ ovbi Osa, ovbi Izegbe. Ọ kakabọ wa da mwẹ emwi ne ọ sunu na. Da emwi ne ọ sunu te ọ wa kpa mwẹ ọtẹn. Okhuo ni, te Esu rhie ọba ye ẹko. Ekhọe dingbe, emwa giẹngiẹn ye ọmọ ye. Ekhọe dingbe. Ah, I wa mwẹ ekhọe ne ọ wa mu rri vberriọ ni. Ọ na ya rhie igba vbe iyeke. Iran wẹ ẹdẹ ọ ya kpitan, ọ wa zẹ la nodẹ, ọmọ wu vbe na. Azẹn ne ọ la nodẹ ọ gbọmọ. Zẹ vbene uwẹ ka ya gu imẹ guan, igho gha ye obọ sẹ kha ne ọ gha yan du mẹ gae. Imẹ wa họn, I na wẹ, na wẹ okhuo na gbe te. Egbe wa wẹ mẹ, na vbe miẹn egbe odẹ. Na i ye na, ohan ghi wa mu imẹ. Ohan ghi mu imẹ, ohan mu mwẹ. Okay, de emwi ne ọ ghi rre meeting na na gbinna yi, vbe ọ rre position na na gbinna yi? Na gbele egbe aba. Enene ya ẹgbẹ, ẹyọn rre evba ni kẹdẹrriọ a dee. Irẹn ọkpa rriọ kẹdẹrriọ a dee. Kherhe ne a wa gue na gue vbe esinmwi na, ọ wa khian vbe. Ọ ya mu mẹ o. Egbe wọ mwẹ. Ọ wa mu mẹ o. Ẹ, vbene I wa ye na, akpako wa ma wẹ, obu iya ẹgbẹ ni kherhe, ẹ ma ye. Vbene ọ ghi ye na, mẹ wa ho nẹ, ma wa koko ghi ma. Kakabọ. Ne ima ya ẹgbẹ ni kherhe ya, ya ẹgbẹ. Erriọ wa sẹ. Ma gha ta ladian, uwẹ bu, ọ gha rhunmwuda ugie, ọ rre meeting. Ke eso gie a lele ima vbọ. Ne ima koko ghi ma, ne ọ mu a khian, ne ọ mu ọnii a khian. Iye, ẹna wa ta ẹre na, ọ wa ma vberriọ. Ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Ẹmwẹ hia ne uwa ta, eya wa de vbe viọ. Sokpan ọkpa nọ. Ẹdẹ ya kpeta kha wẹ a ye orukhọ, a sẹ orukhọ. Vbe ọ rọ na vbọ? Ne izigha ya khẹ nẹ egbe. Ọrẹn vbe ọ khin mwa gbọn? Irẹn vbe nọ, irẹn nọ. Kevbe wẹ, ọmwa ne ọ rhan ẹmwẹ ni dia aro miẹn ehiẹn yọ, erriọ avbe miẹn aro vbe rhan aro miẹn ehiẹn yọ vbe idia. Vbe ọ nọ na? Ne ọ sẹ ọmwa na, ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ, ya wẹ ya sa. Uwẹ na ye na nọ, ọ ma ye guẹ. Epa, dọmọ sa. Ne ọ sunu na, ọ ma ye guẹ gbe. Wa vbe zẹ iyo, wa ya sẹ emwi tọrọ. Iyo vbe na vbe khin na yi. Vbe na khin ye rre iyo. Ọ ma. Ah. Gie a ba ta ghi te emwi ne ọ mwẹ rre eva na. I ke la ẹn wa, ma ne ugbila ọkan wa ya vbe owa na. Ija. Ẹgẹgẹ! Wa gu de ugbila ọmọ kan wa wa na. Ẹgẹgẹ. Ọmọ ima. Ọwọwẹ nọ. Ọwọwẹ nọ. Iri ne ọ di ma ẹwẹ kugbe, ọ fian ma. Ọmọ ne u biẹ mẹ, ẹ ọmọ na, ẹdẹ i deba, wa i rre ẹmwẹ, wa i rre ẹmwẹ. Ne ọ sunu na ne ọ ma i gu ẹbo, wa vbe si meeting ọvbehe koko, wa si ọvbehe koko nu, a na ya ẹgbẹ. Ẹriọ. Usẹ de ne ọmọ na gbe ọvbehe. Ẹmwẹ ruẹn. Ẹmwẹ ruẹn. Iyan ne ọ bu wọn gie egbe ra. Ne ọ wọ miẹn egbe ra mwẹ. Iyi. Te ye emwi ne erha otọ ne ọ rre otọ. Ọ gha gie uwẹ gu imẹ guan vbe, ọ gha ka uwẹ gu imẹ guan vbe nẹ na. Ẹ ne wẹn ye ye, ọ khọrọ wu ya ni gbe. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin yan. So, wa rhie wẹ ya mu ya ẹgbẹ, ya deba ne ti wẹ ne ya fẹ vbe odọ ni. I'm really disappointed in you. You know? Ọna okhuo ni rhie, ẹ ru yo wẹ wa fi wẹ. Nẹ mwẹ la wo, nẹ mwẹ la wo, gu mẹ explain. Nẹ mwẹ gu mẹ te ne emwi ya fẹ ya sunu, ya explain la wo wo la wo, da mwẹ mwẹ la wo. Nẹ mwẹ la wo wo la wo. Ẹ wo nẹ mwẹ. Ite ọni deba usun ikhuo na eni ẹmwẹ ke ọ si ẹ. Wẹ nọ khin, eri wẹ wa tama wẹ. So, marriage na ọ fo nẹ. Nẹ mwẹ la wo wo ya bọ mwẹ, eni ya vbe gberra nẹ nẹ mwẹ, eni ya gberra nẹ. Ebu wẹ wẹ mẹ nẹ. So, wẹ na wa deba vbe ikhuo dan ni. U na rhie ne imẹ rhie a rrie ọghe ọbo. So that mẹ ya rhie igho rhirhi, ne I ya lo ẹre na, ne I ya, vbene ọ zuọ. Eh? La owẹ vbe mwẹ, ta si vbe la ọ, la owo nẹ mwẹ. Ẹbo ne I ya wo ma, ọ ya fẹ dele, ne I ya fẹ gberra nẹ. Ẹ ghi wẹ egbe sunu. Ẹ ghi wẹ egbe sunu, wa rhie na ma rhie vbe na mẹ la wo wo ya bọ mwẹ. No, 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 I'm really disappointed in you. Ọna okhuo ni mẹ, ọna okhuo ni mẹ marry yeye. Na dẹ, na da. Ẹbo ne I ya wo ma, ọ ni ya khin nẹ, ẹ ghi wẹ egbe sunu nẹ mwẹ. Ẹbo vbe nẹ mwẹ la wo wo. Wa rhẹ emwi ne u kpa rrie owa erha vbe iyuẹ, mẹ ma ghi gualọ. Ka mẹ gbe mi ku ẹ, I ni ku ẹ nẹ mwẹ la. Mẹ khama lawyer mwẹ nẹ, wẹ ne ọ mu owa ni ye rent. So, wẹ kpa, rhẹ emwi wa rrie owa erha vbe iyuẹ, ọni ma i kan mwẹ. Ẹ wa, nẹ, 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 ọmọ ẹsẹ vbe, ọmọ ẹsẹ vbe la wo wo. Hello. Hello. Hello, honey, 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 honey. Hello, hello. Hey! Hey! Iwa wu! Iwu! Iwu ẹ ghi gbe wa o! Iwu ẹ ghi gbe wa, iye ya wa wa o! Hey! Iwu ẹ ghi ya wa wa o, iye o! Iwu ẹ mi ti! Iwu ẹ mi ti! Yẹ lu wa si o! Yẹ lu wa si o! Iwu ẹ ghi gbe wa o! Iye o! Yẹ iya yẹ! Yẹ iwu ẹ! Hey! Hey! Iwa wu o! Iwu ẹ ghi gbe wa o! Okay. Ẹ, wọ́n wà lọ. Okhuo ni, ni mu ye owa. Nene okhuo na wa ya ru ẹbo. Ni mu aro, ni ya mu, wa mu igho biẹ, igho biẹ ne ọ ya bọ owa, okhuo na wa ya te egbe mu odọ. Ọ ya ru baba ya ẹgbẹ. Wa nọ, mẹ finish nẹ with her. Ọkpẹ family ke sama wẹ ni sẹ ya. So, mẹ khama nẹ, mẹ gualọ, ọ rre emwi kpa, you know? Oyo. Pa, uwẹ ne ka te ka mu wẹ, wẹ ne ro wa ma sẹ, wẹ wẹ ko wẹ, ọmọ vbene ya. Ye. Mẹ nọ. Ẹ nọ i do i de na ni. Ikọ mẹ ya wẹ a gualọ ọmọ nọ vbe ye ra, ẹ nọ, wa ye a rrie owa. Ọkpẹ family ke ka wẹ ni sẹ. Wẹ yan nọ bu wọn ke gbe a ke. Yala moto. Iye kido, okiekie vẹ, okiekie vẹ. Ẹghi ya ya wa. Okiekie vbe, okiekie vbe, a ghi ya ki do. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ. Idia, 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 Idia. Izẹ vbe ukpo. Ladu aro. Ya yi wẹ vbe tia. Idia, a fo. A ya zere. Ikhuan vbe na khuan. Te wa khuan vbe na khuan. Te iye, a mu mwẹ obọ mu mwẹ owẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ fo ye vberriọ nian. Wẹ te wẹ ọ fo vberriọ. Ẹ o, oke, oke, oke ma na vba gbe. Gbogbo. Evẹn, evẹn ma na mu. Ọna mọ sigho. Evẹn, evẹn. Erriọ u ye. Evẹn ne ukhua na mu. Wẹ ọkpa ẹre ọ i talọ. Mọ sigho. Mọ sigho, ẹ wẹ. Vbe agbọn wẹ rhia mọ sigho. Igho ya fẹ do mwẹ mu kẹ wẹ fo kuẹ ne u ya tuẹ kẹ. Na ye ya lu kpẹ bu khian. Na ye ya fẹ na gbọghe ya ye da ọbo. Da gbọn wẹ ne a wọ kpa vbe yu ẹ ọ ghi ta lọ. Na mu vbe mu. Duẹ. Ẹ o. Ne u ya duẹ. Ikue, ikue ne ọ fo yọ vbe na. Wẹ ọkpa ẹre ọ i ta ẹre ọ. Wẹ da so rẹn, wẹ i zẹ ta ẹre ọ, ta ẹre ọ, wẹ i zẹ ta ẹre ọ, ta ẹre ọ, ta ẹre ọ. U rhie ukpọ fua. Wẹ ma rhie ebe miẹn ke nẹ, wẹ a gba nọ. Wẹ na mu mẹ mu ọmọ. Ya tama wẹ mẹ, ọ gha su ẹre. A ho kha su ẹre ghe, agbọn na bu eku, ẹ i re bu eku. Wẹ, nọ zẹ ya yi mẹ khin vbene u ye, ya zẹ ruẹ, u rhie ukpọ fua. Tiẹ! Charlie Kwẹrin. Ẹ o, Idia, Idia, ya wọ ne wa o, wọ ne wa o, ya a wẹ ne ya khin odieke. Ah, ya khin odieke. Ọ ma fo, ọ ma fo. Ko yọ egbe vbe vbo. Egbe ru wẹ wo, ẹko rọrọ dẹ nẹ. Hey, I don dey go, my sister. Hey, ya ma, we ma dey rọrọ. Hey, ya wa ma, my sister. Egbe ọkhọ mwẹ nẹ. Ebi ma do ladian wẹ baby. I ma sẹtin ghọghọ, I ma ladian wẹ baby na tie meeting ni. Ha, Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Ye te mu meeting ye otọ. Ọ wu wẹ ta. Ọ wu wẹ ma. Vbene ọ wa mu emwa te chairlady, I na wa mu ẹre. Yes, ọ wa ma. Ọ o, mẹ ma ghi rẹn dọkhua. Erriọ ya mu. Agbọn ya ghi ta nẹ, die iran wẹ ki. Emwi ghi ghi wẹ ki nian, e na guan na. Emwa ni ke ya mu emwa te rẹ, ya mu ẹre sa. Sa wa ma gbu ọmọ. Wa sẹ. Ewo wẹ a wa rre. Ti wẹ ne erhunmwu. Imẹ a ka ya na erhunmwu ne egbe imẹ. Ẹ gha Osanobua. Imẹ kpọnmwẹ sẹ vbe ima lose marriage mwẹ. Ọ wa vbe te ko fa vbe dẹ. Ọ mwẹ dọkpa, ọdafẹn sẹ gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Ọ i kẹkẹrẹ ya khama ẹre nọ get lost. Osa wẹ sẹ ma ni mẹ ta. Are you serious? Over serious dey worry me. Hey! Osa wẹ sẹ. Bẹgẹ. I gha wẹ a meeting na. Ọ wẹ mwẹ. Ọ wẹ mwẹ. I te khian rrie. Vbe ọ ghi mẹ? Emwi ne ọ concern meeting, emwi ne ọ kan meeting, ẹdẹgbe i kan mẹ vbe arria na, a ma i wa rria nọ dee. Iran te ta ẹmwẹ ni wẹ mi, iran tie mi, iran ke tie tea ne ọ rrọọ, isẹn fo. Mi, ọghe, I rre owa, I miẹn obọ, I gha mu uwa osẹka ni deyi vbe avbe meeting na. I ma wo osa dẹ, I gua wo osa. Sha, ẹdẹgbe do asi. Osẹka vbe akhuẹ nọ, ọ gba gbe. Ọ gba gbe ya gbe. Oke, emwi na miẹn wẹ every day, a i do ya si mwẹ osa, vbe avbe ukpọn meeting. Okhuo gha emwi ne ọ kherhe sẹ vbe owa na, te I la wẹ ni mwẹ osa rre. Egbe ma, wẹ ma miẹn mẹ ma rọra na, egbe mẹ ma la ni. Bẹghe. I na do dọn vbe avbe meeting. Ao, Osanobua mwẹ la o, Osa, wẹ sẹ ẹtin la ẹre. Ọ ghi viọ ne ọ rrọọ, ọ ghi dan mwẹ sẹ. Ọ sunda. Ma nọ sunda viọ. Ọ sunda. Ọdafẹn gie e lawyer ne ọ ya gbe isa ye ẹkhuẹ. Hey. Are you serious? Igho ne ọ ya bọ owa, ivie ọ rriọ ẹfo. Wẹ gbẹghe duplex ne ọdafẹn mu ye otọ. Ivie ye unu. Yọ ẹ ya wa pay ye meeting. Ita. Ọ wa silo gegege, ọ wa silo ya gburu. Ija. Ẹnika, ise shọbọ ghe ma miẹn ọmwa rhọkpa vba, ise si gha sẹ ya gbe itan yọ. Imẹ gha rre mata na gha, emwi ne ọ rre ototọ, emwi ne ọ gha sẹ. Emwa ghẹ to mwẹ o, no matter what, emwa ghẹ to mwẹ sha. Ẹ o, nene avbe iye ki, nene avbe iye lady, iye nene emwi na. Ọ ma ghi bu iran wẹ ne iran gbalọ ọkpa rre nẹ. Di iran mu. Ama, wẹ gha ye green rre, ọ ma match with ọghe iye lady. Ọ wẹ mu ya mudia iba ẹre. Ọ wẹ ya mudia iba ẹre, ọ vẹ a gu ẹvba. Imagine. Baby, ka ta ba, ọ ghi mẹ mwẹ ma ẹvbo uwa. Ọna, ọ rhie ẹwaẹn ne ma ya fẹfẹfẹ. Ẹki na, e blue a khan yọ, akhuẹ e yellow, iye akhuẹ red, ne ẹmwẹ ya mu mi igho ya dẹ. I ghi mu obọ vbọ. In fact, vbene imẹ wa ye ne I wa loya. Ọdafẹn mwẹ a wẹ, ẹ cross emwa, I gberra ẹre. Iwinna ne I wa, iwinna ne I concern mẹ na, ne ọ ghi mu mẹ vbe agbọn mẹ na nian. Ya wa rhie evbare vbe owiẹ, ile ne ọdọ ne ọ rre mwẹ wa nẹ, ya rhie ẹki. Ya kẹki la owa. Evbare ni rhirhi ọ la mwẹ egbe, I mwẹ ọmọ ne ọ do a si mwẹ osa. A i mẹ mwẹ o. Ọkpẹ mi, eti ne ọ rrọọ ke wa rre, first na nọ juice ẹbudu na, I sa rẹn. Ya rhie rre, baba ka ta ẹse. Ka ta ẹse, mi a mu ẹre, because egbe meeting na, mẹ na ti ladian wẹ baby na. Ọ te wa sẹ na mu owa ma gbe yi. Ọ wa interest. Ọ wa sẹ na mu owa ma gbe yi. La o. Ede ni a rhie rre. Ẹ lọ bọ pesa ke lọ, a mi o. Sa wẹ se o. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, a gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, a gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Amasabi wola wolo, a sẹtin mu otọ a na ta. U gha rinmwian ru wẹ re, lahọ ne u ghẹ vbe ọmwa re. Okọ ma khian ko, a ghi ye udu gua re. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin ye iran obọ. Ukpo kherhe ne a mu uẹ yi, u gha lo ẹtin. vbene I khuẹrhia wa. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Wa gua dunmwu dunmwu vbe otọ, u ma gua dunmwu dunmwu vbe otọ kẹkan. Ẹtin dan vbe iwegbe, ẹ i re emwa eso ya miẹn emwi ne iran gualọ. U gha lo agbọn wẹ ẹse o, ota gha rre, u gha rrie ẹre. U ma lo agbọn wẹ ẹse ko, u yere ota ẹkhọle. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Ẹwẹ wa kpa ghe o, wẹ ghi gha ghọ ọmwa vbe. U gha ya otile emwa wa, ena rhọkpa ghi ma. Ọmọ na ẹmwẹ ọna, ọ ma gie ẹbo misi gbọbo nẹ yan. Aro wa wẹ mu igho rre, u na ya mu ye meeting. Rhunmwuda, tu onu deba sun. A te nu ye, wẹ ghi yere ẹki na do ẹse o, ẹ ye. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie.